Thaina mamangai matam amada khul amada Tomal kauba nupa ama leirami. Tomal afang thabak suduna magi imung purami. Tomal gi loinabigi mamingna asangbi haina kaurami. Makoi anigi machanupi ani amasu leirami. Machanupi ahangi mamingna Thambal haina kaurami. Aduga machanupi atonbi adugi mamingna Thoinu haina kaurami. Machanupi ahal Thambaldi masak matau yamna phazarami. Aduga Thoinudi masak yamna thirami. Manatona dusu chaurami. Aduga phansu phalami. Thoinugi masak tu hek yengbada akiba phaurami. Asangbinadi machanupi ahanbuna hena luna nungsina taurami. Aduga Thoinubuna magi apopo macha nattabagumna thina taubirami. Adubu Tomaldi machanupi anibu chap manana nungsirami. Asangbina machanupi ahal Thambal yamna luna taubadagi Thambaldu imungi thabak amata tauninglamde. Numit chuppa tumbaga chabaga ta tauduna leirami. Adubu Thoinudi ngaihakta pothaba phawba phangjaramde. Tomaldu thabak subagi sel phangi haiduna macha anigi mafi marol leiraktuna mayumda halaklami. Tomal mangol aduda famduna macha anibu kaurami. Thambalga Thoinugasu imungdagi thoglai. Thoinuna Baba hanbireedana nacha babagi khongkul hamnaba isinglumluge. Icha Tombi lumuran ipa ngasidi thabak mafamda khong hame. Ngasidi Baba thabak subagi sel phangai. Nakhoi anigi firol leirakpani. Pambre yengu. Mapana firol leirai haibaduda Thambaldu chensilai. Baba kadai aigi firol di. Tomalna machanupi ahangi leirakpa firoldo machanupi ahanda pirame. Icha Tombi sina nangi leirakpani. Pambre yengu. Thambal mapana manau nupigi leirakliba phurit machu adu ubada nokladuna. Baba na khoi atombigi leirai phurit machu sidi. Akhoi atombida liladi phurit ngakta urani. Akhoi atombigi kuchu sida angangbaga liladi phazarani. Tomala machanupi ahanbu chaithadai. Hey, kaino nangna haridubo? Thambal, Thoinusi nangi nanawni ne. Nanawda adumna ngangba hongnabro. Matung manawne adumna haiganu. Tanja aduda asangbido imungdagi thoglai. Icha Thambalna haribasida karibo asoiba yaurage. Ichana haribasi chumdro. Hey, mama, nang amuk yausilaklabro. Thoinuse, nabuk thoki nachani ne. Nacha anida khenaba thamganu ne. Aina kadaida icha anida khenaba thamage moi mapa. Aidi asengba chumado haibagi wani. Thoinudu mamaga mapaga khanaraknani khangbadagi asumna hairai. Baba, thabak salubagi waramani pothabiro. Nacha chak thongruragi. Nama asiga wangangna doi sarukne. Phamungda changlaga potharuragi. Ase hairaga Tomaldu imungda changkre. Asangbi Thoinuda yengladuna. Hey, Thoinu, injangdo hangam ama thonglaga ne. Aina ngarang leirakpa yongchakto. Hawai tharak matona duga hangam matona duga singju to. Nache se kangau su chaninge na haibani. Aduna ne kangau amaga tawro. Hoi ma. Thoinuda imungda changkre. Asangbiga Thambalgadi wari sanari. Thambalna Ima hayengdagidi umanglai haraubasu haurani. Nachasu jagoi saba yauge ko. Ichana pamladi phachana ketharaga jagoi saba yau. Hayeng mina kanagi machano masak onthokna phajakreda kaina hainabado taraga ne imana chakthokchadoribani. Adugidi ima kaisu warunu. Khulsida nachadagi hena phajabi laisabi amata laite. Keresu nachana adum hendau leiri. Adubudi khullasida ichagi makhajai nama phawba phangba nupi amata laite. Ado ima hayeng kaithelda kaduna harau phi leirusiko ima. Hema aikhoigi harau phi leiba daine. Inmandana iningdreba. Aduna phajaba ma lebiyoba ima. Leithoklaga loiredana ichagi bo. Hayeng ayuk nganane imaga kaithelda chattuna. Ichagi apamba phido leirurasi. Mamagi wada tabada Thambaldu yamna harau jarami. Thoinusu chakhumda chak thongli. Tomaldu makhuttu makhwang paiduna chakhumda changlai. Thoinu mapa changlakpado ubada asumna hairai. Baba, chak lamaba. Nacha chak thuna loisila age. Lamde, tapna thong.
Ipane phunga se mai hawgatlaga khwang se ngai hakta yai ke tawbani khwang sisu nabada yadre Baba phunga do ai mai hawgat piragi yanida ipa sum hawgatki nangi chak thonggadabado adum thongjo yani baba ai hawgatke asumna thoinuna phunga do mai hawgatuna manak aduda phak ama tharami Mona ma lauruduna mapagi pothanaba sembirami Tomal sumacha nupina thariba phak aduda hipthaduna makhwang adu yairami Asumna numit adu hauki Thambalga asangbiga du nganta hawgatuna kaithal chatkre Thoinudi yumgi thaba inkhang loisinduna leihawi Tomal su umangda uyan bachatkhirami Asangbina macha thambalna pami hairiba makhai loina leibirami Kaithal fambi sing aduna thambalbu phajai haiduna sonabadu taraga Asangbidi yamna haraujarami Asangbiga thambalga sumayumda halakrami Thoinu su mamaga machekagi khonjal tabada imungdagi thoglai Asangbina Hai Thoinu nache se wabana loiramani chak to hana thirucho aina nga tawraga thambado adu su hapu aduga ne nachegi irujana naba phunga da isinglumu hoima Thoinu du phunga mai hawgatuna machegi irulujanaba ising thangkatlami Aduga mamaga machega gi chak sa thirami Mama macha adusu changlaktuna chak adu charami Chak tokpaga ne iruja thoga phajana keruro mine henkini ko Thoinu na Ima kadai chatoino Ngasidagi ne umanglai harauba hawdore nache se jagoi sagadaba adugi hainaribani Ima aisu jagoi saba yauge aisu jagoi saba yauningi Ima aikoya tonbi jagoi saba yauba yaroi ma yauradi ai yauroi Asangbi thoinuda yengduna hai nang yauba yaroi nang su yaurabadi ne imungi thaba inkhang sing asidi kanana laklaga tawbidorige Thoinudo mamaga machega gi mawong aduda ma mathwa yamna nungai jaramde adubu karimata hairamde Thambal su chak cha thokladuna iru mai thajaduna keba hawkre Asangbisu machana keriba adu nokmi tawduna yengli Thoinudi imungi thaba inkhang loisinduna leiri Ngaihak leibaga Tomal su umangdagi u yaluraga mayumda halaklami Makhwangda keriba khudai adu laukthokduna mamai mamita kariba humang sing adu taithok jarami Tanja aduda Thoinu su ising sokpa chatnanaba thoglai Thoinu mapa ubada Baba halamedana nachadi khanghodre Baba gi irujanaba ising lumlamdabane nacha laukthokluki ko baba Yare iba laukthoklurak Nang ising sokadabado sokjaru chalo Hoi baba Thoinu su turil de ising sokpa chatki Asangbiga thambalga su lai harauba chatnanaba thoglai Asangbina Moi mapa hanbira amedana Aidi khanghodre Moi mapa silkita piyo Nakhoi anidi kadaida chatoiba Kainu moi mapa ngasidagi khulgi lai harauba hawgadoribani Icha thambal se jagoi saningba mali puraga sahaluge tawbani Hai adudi icha atonbi su pubiyudana masu jagoi saningamgani Masu chatladi imungi thabak singa sidi kanana tawbi hawdorige adugi su mathakta mana jagoi saraga mina mabu uraga noknagadaba singdo moi mapa karimata khangbidraba Hai ichana kanada kari landana mina noknagadoribano Ho lan balandabagi wafam nati moi mapa nachanupi asigi masakse moi mapa su khangiba natro masidabu kamaina jagoi saba yaudoino Hai Athiba midi laigi thogol tawba yadi haibro Mama icha se masak thijarabasu sana anine sana Ima chalasiba mi jagoi saba hauramani aikhoi pabaga wangangnaradi ngasigi loiraroi Hoi chalasi thengkre moi mapa adum ngangduna leibi hauroko ima icha thenge Ase hairamlaga thambalga mamaga do haraubungda chatki Tomal magi nupiga machaga chatkibadu yengduna leihawi Oh mama Nangi pukchil se angakpani dako Nangna hek pukchaba nacha ani sida phawba hek khenaba thami dako Thambalga mamaga so haraubung yauduna thambal so jagoi saba changkre Mayamda thambalda loina yengnarami mayam adusu
ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯕꯣꯜ ꯆꯤꯕꯣꯜ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯒ ꯎꯔꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯑꯔꯨꯝ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯕꯁꯨ ꯐꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯦꯒꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ, ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ, ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ, ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ? ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ, ꯑꯁꯪꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? ꯊꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅꯇ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ? ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯊꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯎꯆꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯁꯣꯛꯎꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯥꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯑꯣꯏ ꯅꯥꯇꯣꯟꯖꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯅꯥꯇꯣꯟꯖꯥꯎ, ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯧ ꯈꯔ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯐꯤ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟꯖꯥꯎ, ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯐꯅꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯗꯥꯎ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ, ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ, ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯧꯗꯅ ꯊꯤꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ, ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯕꯨ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯈꯪꯅꯤꯒ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ, ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯛꯊꯤꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯛꯊꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯅꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯅꯆꯦꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ, ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯍꯤ ꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯈꯩ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯛꯁꯦ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯔꯨꯞꯄ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯇꯜꯂꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯔꯨꯞꯄ ꯂꯤꯛ ꯁꯤꯖꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯈꯤꯕꯣ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯁꯥꯔꯁꯤ ꯑꯌꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯃꯥꯒꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯉꯥ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯊꯝꯕꯗꯣ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯨꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕꯁꯦ ꯆꯥꯃꯟꯗꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯩ ꯉꯥꯁꯦ ꯆꯥꯔꯒ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯨꯝꯅ ꯅꯁꯛ ꯊꯤꯖꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕꯁꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯎ ꯉꯥꯁꯦ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯊꯤꯕ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯐꯁꯨ ꯐꯖꯔꯛꯂꯣꯏꯗꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯍꯥꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯍꯩ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯨꯗꯣꯛꯂꯨꯆꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯅ ꯁꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯔꯩ ꯀꯜꯂꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯛꯉꯝꯗꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯛꯅ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯛꯀꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯛ ꯐꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯏꯔꯨꯞꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯞꯈꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯥꯠꯄꯗꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯆꯨꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯔꯨꯞꯂꯒ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯊꯤꯕ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨꯁꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯍꯧꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ
Nangi phibam asidi karamna oireklibano imada hayu. Thoinuna asengwa pumba mamada leirami asangbina. Imagi bema lao. Sida lao ima samhatpigi. Thoinudu mamana mabu nushibire khallubada yamna haraujarami. Ima ai phisingse hana amukta phawdoklukige. Karigi ichana phi phawgani nachena maina phawjani. Asangbi imungda onsenduna thambalbu kaurami. Thambal su thorai. Ima kai haige. Thoinuda amuk yenglai. Thoinugi oiramliba phibam maduda mahak ngakna. Ima sibu ekoi thoinu natro. Mase nangi nanau nupi thoinu ni ne. Phi singse phawdoklucho. Nang amane tumbaga chabaga tawbada waramani. Imagi thoinu lao sida ne ima samhatpige. Asumna asangbina thoinugi sanagi masamado hatpiri. Thambal su mamagi mawong aduda yamna sauninglammi. Asuba phi sing adu polangkhokta phawrami. Thoinu su samhatpa loiraduna hawkre. Thoinu na hawgatkibaga thoinugi samgi samna khara kelibadu asangbina urami. Samsing adu khomjenduna konsangda puraktuna kairami. Sen phana yamna phanglami. Asangbidu yamna haraurami. Numit adudagi asangbina thoinubu yamna luna tawrami. Aduga thambalbuna yumgi thabak pumba tawhalami. Numidangi chak chanaba haiduna mama macha makhoi ahumdo ikoi koina famlami. Asangbina imagi thoinu nga tawba hapaki chasilu chaba onthokna tapkhre. Ima adugi nga tawbududi imana ichegini haina tawbudu natro. Mani ngasidagidi nga se nangna charadabani. Asumna matam khara haukhre. Thoinugi sanagi samado yonbadagi makhoigi imung adu yamna nungairami. Yum phajaba amasu sarami. Asangbina thoinubu nongmada taruk taret lak samhatpirami. Samhatpada kelakpa samsing adu khumjinduna puraga konsangda kairami. Imungi thabak pomba thambalda loina tawhalami aduga thina sunganglami. Thambal su hojikti wakhal tarakle manaw nupi thoinuda tawkhiba sing adu khaluraga mahak su ningamaktre. Asukuibase ima ibanigi sareida aikhoya tonmina kayada wana khanglumgadaba. Aisu ngasidi isada pale. Aisu khangli aikhoya tonbina waramgadabado. Asangbigi imungdo nungai khalakpa adu ubada khuladuda leiba amujauga manijalgadu asumna hainarami. Ine asangbise nungtigi konsangda sana kaiba adum chale. Moigi yumda sana yamna leiba male. Ibani tumina chalaga huralurasira. Ine asangbigi machanupi atonbi sakthibi thoinudo hojikti masaka yamna phajakhrabani. Magi masamadusu sanagi masamoina haurabani. Matau karamna haurijano. Lairembi amana bor pirame haibani. Adudi ahinga thengbada aikoi ani tumina chatuna thoinubu hekta pharurase. Thoinu pharabadi magi sanagi samsing adusu aikoi anigi loina oirani. Amujauga manichalgadu asumna hainarami. Makhoi ani ahingi matambu ngaiduna laikre. Numidangi matamsu oisilakladuna chak ising chaba toktuna tumba changnakhirami. Thoinu su tumkhre amujauga manichalgadu ya changbadagi thoinu hoigi yumdagi akoibaduda sangli. Thenglakhlaba aduda amujauna tapna. Itaw makhoi loina tumnaramani changasira. Hoi itaw changase. Tapna changsiko itaw. Mina khangkhrabadi huranba lakprabune thawai thani. Asumna huranba anidu yum manungda changlaktuna thoinubu thirami. Thoinuna tumduna lairibadu manichalna urami. Itaw sida tumme. Itaw thoinu se dum tummaga lainanaba laiwadu songe langanu ko itaw. Itaw di kana ba laiwaga yam khangami jatline. Aikoi ipuna hinglingaidane mai boiramidana. Ipuna hinglingaida engonda takpirambani. Wari ko na sase itaw. Aikoi lakliba thabak ase hana pangthokse. Asumna hainaduna makhoi anina yamna haina singna thoinubu thangduna puduna chatki. Thoinu mikap thoklakpada chokri amada phamduna makhong makhut adu loina punsinduna leirami. Madu ubada thoinudu yamna pakhatlami. Tanja aduda huranba ani adusu thoinugi manakta changlaktuna. Thoinu nang hawgatlamedana. Thoinu huranba ani aduda yengduna. Nakhoi kanano aibu mafam asida phaduna puraklibase karigino. Manichal noktuna nangi sanagi samado pambadagi nangmu phaduna puraklibani. Nangdi nasaksu yamna phajathoame.
ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯆꯥꯜꯗꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯐꯥꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯆꯥꯜꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯐꯨꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯗ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯐꯪꯅꯕ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯈꯛꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯐꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯟꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ 3ꯂꯛ ꯂꯨꯞꯄꯨ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ 3ꯂꯛ ꯏꯔꯨꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ 3ꯂꯛ ꯂꯨꯞꯂꯨꯔꯒ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝꯁꯨ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ, ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯁꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫